Факел да сүүрдээччитэ фиолетовай камзоллаах, аттарбыт тиийэн хаамса сылдьаллар. Чурапчы улууһун сылгыһыттарын дьарыктыыр сүүрүктэрэ. Оннуттан бу эдэр сүүрүктэр буолаллар саха аттарыгар кинилэр инникитин Саха сирин правительствотын председателин 10 километрдаах сүүрүүтүгэр Чурапчыларын улууһун күүскэ ааттатыахтара диэн эрэнэбит. Аттар түстүлэр! Аттар түстүлэр! Сүрүнү баалаан-көһөлөөн баран иһэр Одьулуун нэһилиэгин сүүрүгэ Боец! Боец бастакы, иккис Чолбон, үһүс Сиккиэр, Уонна факел, факел хатаан түспэккэ стартка хаалла. Онон үс сүүрүк илин-кэлин түсүүлэрин көрөбүт. Одьулуун нэһилиэ сүүрүгэ Боец! Анатолий Куличкин юзачылаах караллаахтык инникиэр иккискэ Чолбон Үскэ сиккиэр. Онночу факел стартан тахсыбакка хаалла. Үс сүүрүк Анатолий Куличкин сүүрдээччилээх боец. Боец, боец бастакы, иккис Чолбон, онночу факел хойутуу түстэ, стартаан барда. Хайатар да сүүртэн көрдөрүөм диэн Закея иккистээн түһэрэн эккирэтте. Роматта көрөкүтүнэн сиккиэр арыы мөттөккү курдук правительство билиигэр онноор буолуох ыраахтан да ситэн кэлэннэр призердарга киирээччилэр. Чолбон, Чолбон эккирэтиэх курдук буолар байыаһы ол гынан Анатолий Кулишкин атын ыытан биэртээн аайы тэйэн биэрэр. Боец Одьулуун нэһилиэгин сүүрүгэ Одьулуун нэһилиэгэ уонна Чурапчы нэһилиэгэ баартар буоллулар. Дьэрэ Чолбон, Чолбон олох лаппа күүскэ үлэлээн чугаһатта. Ол гынан баран Одьулуун сүүрүгэ поезд Хосойдоҕуна этэйэн биэрэр. Роман Марьянов атын үлэлэтэн өссө төгүл киирэн барар. Лаппа ыстан биэрэр, биир корпус сыттыктаннылар. Боец эбит дуу, Чолбон дуу? Боец бастакы, иккис Чолбон. Бэлэ күүстээх салгыы үлэлэтии! Боец дуу, Чолбон дуу? Чолбон! Иккис боец! Бу сүүрүүгэ спонсордаатылар үһүс миэстэ 25 тыһыынча Чурапчы нэһилиэгиттэн Анемподистова Айина Николаевна баанай хаһаайыстыбата. Иккис миэстэ 50 тыһыынча Чурапчы улууһа оройуона муниципальнай тэриллии Степан Анатольевич Саргыдаев. Бастакы миэстэ Убаһа Хоптоҕо нэһилиэгиттэн Сергеев Иван Семенович.